It fell about the Martinmas, when the wind blew shrill and cauld, said Edom o Gordon to his men, "We maun draw to a hauld. And whatna hauld shall we draw to, my merry men and me?" "We will gae straight to Towie House, to see that fair lady. The lady stood on her castle wall, beheld baith dale and down, there she was ware of a host of men came riding towards the town. Oh, see ye not, my merry men all, oh, see ye not what I see? Methinks I see a host of men, I marvel who they be." She thought it had been her own wedlord as he came riding hame. It was the traitor, Edom o Gordon, wha recked nae sin nor shame. She had nae sooner buskit hersel, and putten on her gown, till Edom o Gordon and his men were round about the town. They had nae sooner supper set, nae sooner said the grace, till Edom o Gordon and his men were round about the place. The lady ran to her tower head, as fast as she could hie, to see if, by her fair speeches, she could with him agree. As soon as he saw this lady fair and her yetts all lockit fast, he fell into a rage of wrath, and his heart was all aghast. "Come down to me, ye lady gay, come down, come down to me, this night ye shall lie within my arms, the morn my bride shall be." "I winna come down, ye false Gordon, I winna come down to thee, I winna forsake my ain dear lord, that is sae far frae me." "Gie up your house, ye lady fair, gie up your house to me, or I shall burn yoursel therein, bot and your babies three." "I winna gie up, ye false Gordon, to nae sic traitor as thee, though you should burn mysel therein, bot and my babies three. But fetch to me my pistolet, and charge to me my gun, for, but if I pierce that bluidy butcher, my babes we will be undone." She stiffly stood on her castle wall, and let the bullets flee. She missed that bluidy butcher's heart, though she slew other three. "Set fire to the house," quo the false Gordon, "since better may nae be, and I will burn hersel therein, bot and her babies three. Wee worth ye, Jock, my man, I paid ye weel your fee, why pull ye out the grund wha stands, lets in the reek to me? And e'en wee worth ye, Jock, my man, I paid ye weel your hire, why pull ye out my grund wha stane, to me lets in the fire? Ye paid me weel my hire, lady, ye paid me weel my fee, but now I'm Edom o Gordon's man, maun either do or dee." Oh, then out spake her youngest son, sat on the nurse's knee, says, "Mither dear, gie ower this house, for the reek it smothers me. I vowed ye all my gold, my bairn, sae vowed I all my fee, for a blast of the westlin wind, to blaw the reek frae thee. But I winna gie up my house, my dear, to nae sic traitor as he. Come weal, come woe, my jewels fair, ye maun take share with me." Oh, then out spake her daughter dear, she was baith jimp and small: "Oh, row me in a pair of sheets, and tow me ower the wall." They rowed her in a pair of sheets, and towed her ower the wall, but on the point of Gordon's spear she got a deadly fall. Oh, bonny, bonny was her mouth, and cherry were her cheeks, and clear, clear was her yellow hair, whereon the red bluid dreeps. Then with his spear he turned her ower, oh, gin her face was wan, he said, "You are the first that e'er I wished alive again." He turned her ower and ower again, oh, gin her skin was white, I might hae spared that bonny face to hae been some man's delight. Busk and bone, my merry men all, for ill dooms I do guess, I canna look on that bonny face, as it lies on the grass. Wha looks to frates, my master dear, their frates will follow them, let it ne'er be said brave Edom o Gordon was daunted with a dame. But when the lady saw the fire come flaming ower her head, she wept, and kissed her children twain, said, "Bairns, we been but dead." The Gordon then his bugle blew, and said, "Away, away! The house of Towie is all in a flame, I haud it time to gae." Oh, then he spied her ain dear lord, as he came ower the lea, he saw his castle all in a flame, as far as he could see. Then sair, oh sair his mind misgave, and oh, his heart was wee. "Put on, put on, my wytie men, as fast as ye can gae. Put on, put on, my wytie men, as fast as ye can dree, for he that is hindmost of the thrang shall ne'er get guid o me." Then some they rade aye, and some they ran, full fast out ower the bent, but ere the foremost could win up, baith lady and babes were brent. He wrang his hands, he rent his hair, and wept in tearful mood, "Ah, traitors. For this cruel deed, ye shall weep tears of bluid." And after the Gordon he has gane, sae fast as he might dree, and soon in the Gordons' foul hearts' bluid he's wroken his dear laid. And mony were the moody men lay gasping on the green, and mony were the fair ladies lay a' manless at hame, and mony were the moody men lay gasping on the green, for of 50 men the Gordon wroked, there were but five gaed hame. And round and round the walls he went, their ashes for to view, at last into the flames he flew, and bade the world adieu.